Liwat na pinirmahan kan 5 eskwelahan sa Legazpi City ang Memorandum of Agreement para sa Adapt a School program kan Sunwest Care Foundation Incorporated o SCFI. Kasuod maakang ikondusir ang signing ceremony sa Sarong Hotel sa Legazpi City. Presente sa seremonya ang pamayo kang Buena Vista Elementary School, Bugtong Elementary School, Mabinit Elementary School, Buyuan Elementary School, asin Mataanag Elementary School. Nag-atindir man si SDO Legazpi City Schools Division Superintendent Dr. Danilo Despi, asin ang Executive Director kang SCFI na si Gemina Quiros. Sigun kay Quiros, maugma siya na sa giraray sa paagi kamuwa mas mapapakusog paan sa indang partnership sa mga nasambit na eskwelahan. Urog na ta sa primerong pagkakataon, kaiba na sa MOA ang DepEd Legazpi. We are known with the school supplies distribution, but we are not just on that aspect, no, on that health. We are also concerned sa health ng mga bata. In fact, may mga naka-line up kaming activities for hygiene kit distribution. We have identified one school for the medical mission in cooperation with partnership with Department of Education. 14 taon nang nagtataon ng pag-alalay sa mga eskwelahan sa probinsya ang Adapt a School program kang SCFI. Taong 2018 kang maging benepisyaryo nindaan Bugtong asin Mabinit Elementary School. Taong 2022 kan maging benepisyaryo manindaan Buena Vista, Buyuan asin Mataanag Elementary School. Sigun kay Carlo Obrero, principal kang Bugtong Elementary School. Sa laog ng 5 taon na pagiging benepisyaryo, kadakol naman na naitayong karahayan asintabang sa inda ang SCFI. Arog kang pananaon ng school supplies, magi ng pag-alalay sa inda tuyong may brigada. Ito po ay nakatutulong upang mas lalo namin magampanan ang mandate namin sa Department of Education na makapagbigay ng quality education sa ating mga estudyante. Maugma man si SDO Legazpi City Schools Division Superintendent Dr. Danilo Despi, nakabali na sinda sa MOA. Ang platform na to ay talagang nagkakaroon ng makabuluhang partnership para lalo pang matulungan natin ang mga bata sa paaralan, magbigyan ng kanilang pangailangan at maisaayos natin ang pagpapatakbo ng mga paaralan sa suporta na galing sa Sunwest Care Foundation. Pigpapasalamat niyaman ang daing sawang pagtabang kang SCFI. Sa presente, labi sa 4,000 na estudyante ang natatabangan kang Adapt a School program kang SCFI. Mientras tanto, pigahaman naman ang ikukundusir na MOA signing entre DepEd Albay asin 7 pang eskwelahan sa probinsya para sa nasambit na programa kan Sunwest Care Foundation. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.